Whātalo whātu sā mo le suafa manu malo Isu Keriso, o le ao le kālesia. Ma leifu o mai ai whanunga le leo le nei asa fau. Ai o mai au, se e tātou tāpua I atu I le atua. Nea li ie, o I o talitonu la mātou upu e tau longolongo atu. Wa whaalia ia te aile a ao le li. O le nei, e tupul whātua le tau longolongo atu. O le tau longolongo atu fo I o I le awhionga le Keriso lea. Tātou te talo mo le ngang paia. Le li ie, lo mātou te mā. Wala whai mai whanunga le leilo atu nu le nei tai au fōu. Ina wai mamoli mai le soifua mo lo mātou ola iau awanga alofa. O mawai atu le pongi sā, ai wai fo ina mai le malama lama o le nei asu fōu wai whaapopo I lo mātou ola. O le ala leo o mātou o mai ai. Se o mātou vi ia ma whaamanuina lo alofa ma lau silisili ese. Ai pangala valea le li ie. E langona lava lo mātou whātau wa ama le le ato o toa whale nganga. O mātou mua I wala o toa I lau whio e ala I lua nganga pa ia. Ina ia tautolu a ina o mātou tangata taito o tasi. E mawhai e no mātou whaia le nei tapua inga le awa ma le mingao I te tau ai. Mai ua tuai mea uma le whasi sili ina o lo lava vi inga. Ono Iesu o mātou te talo tuai. Amene. O le whaitau ina o le tusipa ia. O le tusi filifilia o le neita ao le ama o maile I le tusi le au le leo le kālesia. Tusi le apostolo Paulo I Roma lo na mta au pos fulu. O te whaitau ina mai le whai upo e ono. Se e whaangata mai le whai upo pos fulu maltolu. O awhianga pa ia o le tātou wali. A o le ami o tonu e maua il whātua. O whāpea o na whai mai. A ua le whaape ifo I lau loto. O aise a lua e le langi. O lona winga. Ina ia ami ia Keriso ia mali wifo. Pe whaapea. O aise a luifo le mea lo loto. O lona winga. Ona ia ami ia Keriso ia mali wa e na ie uoti. A o le a ua whai mai ai. Ua lata ia te oele upu. O ilo ngutu ma lo loto. O le upu lea o le whātua o mātou o tala I atuai. A whai e te tautino ilo ngutu I le alii o Iesu. Ma whātua I le loto o toi whātuina mai o ia le atua na ie uoti. E whaola I nai oe. A wao le loto e whātua ai. E o mai ai le amia tonu. A o le ngutu e tautino ai. E o mai ai le ola. A wau whapea mai le tusi. E le maase tase e whātua ia te ia. A wau le ese le iutaia ma le eleni. A wau le ali e tō tasi o tangata uma. E whaula ilo na alofa ia te ilato uma lava o e wal au atu ia te ia. A wau e whaaloa ina ilato uma o e wal au le suafa o le ali. Ia whaamanuia mai le whaitau ma whaalongolongo inisi o na whiongo pa ia. Ma ia tū mau te pēia te ia le vi inga nei maso uma. E o il whaavavau lava. Amene. Nā tātou vivi I le tua ilo na vi inga I lua salau whās fulmalilimu.
O le launga le sua whamamalu le tua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Amene. Kua maua le matua le tusi sa whaitawina, Roma lona matau pa sa fulu, a o filifilia le whai upa iwa ma le whai upa sa fulu, e whai mamatua. Whaafafonga au tutoe whaitawina. A whai e titau tino i lau ngutu i le ali o Iesu. Ma whātua tua i lau loto utoe whātuina mai o ia le tua na ie woti. E whaolai nai oe. A wao le loto e tali tonu ai, e o mai ai le ami o tonu. A le ngutu e tau tino ai, e o mai ai le ola. O le manatu au tū mo le neiva i aso i tu sai ma le whasenonga le tusi au le leo le ka le sia e whapea. Tau tino lau whātua tua. Tau tino lau whātua tua.
Proclaim your faith. O whamitalaine le tuse o e peru le winga o le whatuatua e whapea. O le whalangolango le mea ua whamoe iai. Ma le mauti noa o mea e leo waaia. O le tau tino, o le tau atu ma le whamaoni o le mea moni. Ai leo le masalo salo. Lona winga o le wheau o le autu, o le wheau tau longolongo. Ia whailoa matala i atu le whatuatua isi tangata. O lo manino lava le mata upolo au mai apostolo Paulo le tusi sa whaitawina. O lana misiona sa taulai i le au mai o tangata uma. E le ngata i utaia. Ai whapea fo i tangata onu ese. I le whatuatua i a Jesu Keriso. Ko tala noa Paulo le tāu o le amia tonu e maua i le whatuatua. Ai leo le amia tonu e maua le tū la fono pe o ne tausi e utaia. Lona winga, a le aile whatuatua, e whainga tā foi o na sa ili ma maua le amia tonu. E tā ua tele la le whatuatua, o le ala foi le te tau ai o ne tala i atu le whatuatua i tangata. Ina i alante o maua le amia tonu. O le whatuatua le na o le talitonu le loto. Ai te tau o na whailoa ma wholofola atu i nisi. Pe o le tā ua le whai upu o whai ma tātou matua. O le winga leo le tautino le ngutu. O le whailoa atu ma le whatuatua. O le ali o Jesu Keriso. E wha o lai nai. O lona winga, e le te tau na nofo ngungu le whatuatua. E te tau na tātou tau atu. I tātou uolai ma whaaso atu i nisi na ia mawhai o na olai. O le karisia i Roma o lo whewhilo i tangata i taia ma tangata o nu ese. Ai mā tele o lātou tali tonunga i mawhauwhaunga whai i taia e whamatala aile tala le lei. Au sustai tangata le tau singo le tūlafono. O na tau amia tonu ina lea o le nā tangata i le whaolatanga. O le whinau ngā Paulo. Ina Yesu ia mawhauwhaunga ia whai i taia. O lo taitai se se ina ele tala lei Jesu Keriso i tonu o le kalesia i Roma. O le amia tonu o whaama mawhai Paulo i le kalesia. E le o le amia tonu e awala maile tau singo le tu la fono. Ai o le amia tonu e maua le whatuatua i a Jesu Keriso. O le ena whailo mai eile lofa tu noa o le atua. O lo manino lea i whai upolo au tu iei ma whauwhaunga. A whai e te tautino i lo ngutu i le li o Jesu Keriso, ma talitonu i lo loto o whaatuina mai oi e le atua na ie woti. E whaolai nai oe. A wao le loto e talitonu ai, e o mai ei le amia tonu. A o le ngutu e tautino ai, e o mai ei le ola. O lona winga, ia talitonu i lo loto o to e tu Jesu mai le oti. Whaeloa i lo ngutu o Jesu o le alii. Ia tautino le whatuatua i o tātou o langa, o a mionga, o ngā luenga whaatino ma upo e tautala ma savali ai. Ia whaifo i ma whaataita i ngā isi. E leo ma mao le upo le atua ma tātou. O loi o tātou loto ma o tātou ngutu. Whai mai Paulo. O le upu lea na tala i atu. O lo lata i ate o tau. O le naunau tainga o le apostolo. Ia maua le whaoletanga e tangata uma, ai le nao i utaia. A wao le tala lei e le e wha mai nais tangata. Ai wha lai nai tangata uma. O e wala au le swafo Jesu Keriso. Pe ono moni maul perfeto i saia. Lom tau pe fas fuma le iwa, al whai upe los fuma le tolu. E le wha maina i lātou o e wha talitali i le atua. O ai lava e wha atua ma talitonu le swafo Jesu Keriso. E le wha maina. E le masalo salo i lona wha moe moe. E le mai lona mautinoa. A wawa i ate ia le wha atua.
o le whailonga o mea ua lewa aia. O le whaolotanga mō tangata umo le lalolangi, lea ta ua le whai upa sifuru ma le lua. A wā le ese le i teia ma le eleni. A wā o le ali le atua e mō tangata uma. E whaula ilo na alofa i a te ila tō malava. O e wala watu i a te ia. E le whaatapu la ina le whaolatanga i se vaenga whaapitoa. Po le mauoa, po le mativa. Tala vau pe tangata matua. Po ai lava. Ai mō so se tase wala watu le suafa o le ali. E le maa se tase whaatuatua i a te ia. So se tangata whaatuatua i a Yesu, e le to e maa. Tali tonu mtau tino le upo e whaolai nai i tātou. O le awa onga tā ua le a Paulo. Ua Yesu i aile tali tonunga whai utaia e winga le tū la fono. Ai ua taitai i mawhauwhango tangata o le Kalesia i Roma. I le taunu unga o mea uma. O Yesu ke riso lea. Samoa e. O se whamanatu fo lea le tala lei mo i tātou. Tau tino le tātou whaatotua e ala le suafo Yesu ke riso le tātou whaola. Tātou te tau ma tāla i atu. E whaala i nai tātou. Tau tino i le alofa o le atua. Tau tala i le whaamaoni a e le o le pepelo. Whaasoa i le upo i manuiai oe. O lo ainga, nuu, atu nuu e maiselana i Kalesia. Fesoso ani i e le iloa le alofa o le atua. Tāla i le tala lei. Ia malamala maisi tangata. O le tala le lei e le na o upu. A o le loto fo i wa yeli fatu tua i a Yesu Keriso. E mawhai ai mea uma. Whai meilinga luenga e whaalo na whai upo sifunu mani lua. Ua na o le suafa o le atua o whaolai nai tātou. O le suafa na te whae ina oe mai leo langa mawalalo. E whai matangata e a mana ia ina. O le suafa na te whaatupu file e mu mai whewai vai a inga. O le suafa i le wha maa ina istangata pe wha lumaina. Ai na te wha saolota i tātou mai pupua ngā ma wha whita au leo leo langa. Na te au mai ale oli ia i tātou i aso uma. E tasi le awala o ta oto mai mo tangata uma mo le wha o le tanga. Ia whaatuatua i le alii o Yesu Keriso. Tau tino lau whaatuatua e ala i lau tautala. O lau a mio, maunga luenga. Ina e iloa e le larolangi o Yesu o le alii. O ia o le ala i le ola e whaavau. O Yesu Keriso o le atua o li tun sangata. Na ia fia mai e whaolam whaamangalo le larolangi ang sala e ala lona maliu malona toi tū. A whai tau tino, lo tātou whātua i a Yesu Keriso. Ma tali tonu ma le loto atoa. I le whaolatanga na ia saunia. O le whailonga le nā o le tātou talia o ia e avea ma o tātou wali i ma whaola. Tātou te au na iai ma le whātua atoa. Ia i le tua le vi inga e whaavavau. Ameni. O le tātou toi pese i le tua il pese se lau fitu sifuru malwha.
O tātou talasanga. O le tatalo le whawhitai, whātou e senga, matui nā atu nisi o tātou manao i le atua. Tātou wifo matatalo. Le atua sili e se, lo mātou ta maa e whawawau. E pa ia ma mamalu lava lau fiu. O le e le mana, le malosi ma le viinga o malava. O lo fai tu mau e le liwe o le whaavavau. O mātou moli mawina fo i le neitai au fou. Ina wala whai mailo nu i manu. Ma wai te tai mai le manuia le soifua ma le ola. Mai whainga tau le pongisa. Whawhitai le ola ma le malosi whaafouina. Ai mese o le nei asu fou e whaapopo i asu whaitauina o le mātou wola. O mātou whawhitai au mea alofa fua i fua. O le ngata i le nei asu. A le tele o louta mau a inga whaasoa mai mo i mātou i so se ala. Ia e ale poto ma le malama lama. O to mai maanga waa o mawhai eo na whaatino mātou wala wina matiu te ese. O e te tofi mātou e ngā lue ai. Ia vi ia e pēla o fio e whawawau. Whawhitai lo lofa ia Samoa malana whainga malanga. O mātou tū vai mai le masina lona taulo nei foi tau sanga. E uina tele whawhita uli ma whainga tāo whitai ai. E whawhitai lo tū mau pēlo o lofa. E te lo tū au noi na lava i mātou. Whawhitai au a whianga pa ia. Ua vea pēa mo mātou whasino ala. E lima teitei na ilo mātou ola whale nganga i lau fiu. Whawhitai ngaluenga mana aloa nganga pa ia. Ola mātou fisoso ansili. E whaatun tonu whalau lo mātou vai vai. Ma au maile whaamoe me ola ma le loto tele i taimi mātou te le mautonu ai. Whawhitai mo lau tala le lei. O whaatala lei na ai Samoa. Ma whaatu mauina e pēle ola whaatu tua o tangata. Al whawhitai sili. Ale taulanga tungi ola na e saunia. E ala le soifua o foi na mai ato atoa o lo alo Yesu Keriso. E tongi ola ai i mātou ma le lalolangi atoa. Ia tu mo tu pē lau fio le vi inga. Le whamanu ma le whanet kana. Nei se ia o le whaavavau. Le tua mea tonu e. O lau fio e tonu ai mea umalava. E te sila fio o mātou ala uma ma mātou whaatinonga. O le atangia ai le pa ia ma le mamalu o lau fio. O mātou o atu e uluma ma le loto mo lalo. Ke langona lava lo mātou whaatau waa. Tau tino foi o le nei e tunu e anga salapea i uluma. Lea li ie. Whamangalo Samoa ma la mātou i whonga nei. Whamangalo mātou inga ma mionga o le tusa ma lau silafanga. Lo mātou ola le whamaoni li whaatinonga o mātou tiute ma walauina. Whamangalo Samoa pia whai o wale tūli ma la mātou o nanga i lau fio. O tele ina whai o mātou loto ma la mātou malosi. O mātou whaatutua na ele musumusunga lo nganga pa ia. I le whasi no manga e ao no mātou ui ai. O mātou whatu ese le li ie. Le lingi mai ale toto pa iyo Isu Keriso lo mātou whaola. Sau ina i mātou whamamama whamanga loia mātou anga sala uma i uluma. Whanau fo ina i o mātou loto ne e tū mau pēr le mawhitanga wāwala lata i mātou malau fio le tamaa. Le tu o manuia. O mātou talo mau whamanuanga lunga ia i mātou. Whamanuia mai se mātou atunu o Samoa. Mai maunga te tele se o i maunga iti. Whamanuia i ona taitai. O taitai whale mālo. Taitai e kāle sia. O nuu maa inga malelo loa si o mātou atunu. Ia maua pēr Samoa mo na tangata le nofa file mu ma le nganga o le ngā lulu e whaatasi.
Ina ia tangia pea fo lingo o lau fio ia mātou o langa. Ia fo ina iona taitai le tō whawha le tua. I whaafoe ai o lātou tiute le whautauta le lei. A wā se manuia o Samoa mauna tangata. Whamanuia tupulanga lalovaoa. Ai mai se foi o lau whanua ma le siu manga. O matanga luenga. Pisinisi māti na ese. A wā lava le manuia mo Samoa atai au. Mātou te talo. Whātasi mai le nei aso mauna lava singa uma. Pule lau fio le lei le nei aso wa e au mai. Alofangia whaiva matiu te whengai malo o tunuu. Nā tau tai lau fio i le ulufafo ma le ulufale o lau whanau. Mua au muli au lau fio i wha moe moe nga uma. Iei wai le nei aso i le ulava vi inga e wha silisilina. Whamanuia le tapo inga nei ta māma tina mātutua i tonu ai ngate i tasi. Whapena fo i whanau talosia si o mātou wātunuu. Whea ngai mao o ngai Samoa nei mātunuu e mamau. Manatua i la tō whātau tolia i mai o le tino ma le māwhau whau. I mautanga sangase ma ainga. Ia iei le whaamalo longa mana lau fio. O ai foi o fia maua lau so soani. Se e lawe ina i la tō i lo olofa tū noa. O nisi o whea ngai ma whanua noanga. Ia wha mawhana whanaina pēa i lo nganga. Le laulangi ve vesi ma le whewata wai. Ia malutia pēa i au alofa. Whamanuia le nei ofisa o ala leo ma lo lātou au nanga. O mawhai anu mamoli atu ai lau tala le lei so se itu o le kelope. Se e wha mamau fo ini mala mani whaingita o taula lata mai si o mātou atunuu. I tātou malau fio e manu iai mea uma mātou te whai. O nisi o mātou te talo, tu ina atu whaatasi ma mana o lilo le loto le tangata lava ia. Ia whaia pēlo whina ngalo, ai leo mātou loto. Al manuia malfile e mua lau fio le atu o le tamaa. Le alofa sisi le Yesu keriso lo mātou ali ima lo mātou whaola. I le mafutanga whai pēa ma oele anga sa. Tu maule ilungo sa moa ma le lalolangi atua. Nei maso malava. Si e o il whaavavau lava. Amen.